Mesdames, Messieurs, merci de votre fidélité d'écoute. Voici les titres du journal. Les activités marquant la célébration du 57e anniversaire de l'indépendance du Togo ont démarré ce vendredi à Tsévié avec une prière musulmane. Dans ce journal, un membre du comité d'organisation du Cross Country qui a lieu samedi. Du 21 au 25 avril 2017, une campagne de vaccination contre la méningite va se dérouler dans la préfecture du Zio. Également dans ce journal, un entrepreneur va nous parler de ses activités. Bienvenue à tous. Dans quelques jours, le Togo va célébrer le 57e anniversaire de son accession à la souveraineté internationale. En vue de bien célébrer cette fête, beaucoup d'activités sont en train d'être menées sur toute l'étendue du territoire national. La préfecture du Zio va également donner un éclat particulier à la fête de l'indépendance du Togo. Les activités démarrent ce vendredi 21 avril avec une prière musulmane à la grande mosquée de Tsévié. Samedi, après l'opération Zio Propre, le club Culture Plus Développement, sous la supervision du comité d'organisation des fêtes, organise une compétition de course marathon cross country à travers les artères de la ville de Tsévié. Abovi Akwete, co-organisateur de l'événement marathon cross country. Le samedi 22 avril 2017 aura lieu une course marathon que nous appelons cross country à travers les artères de la ville de Tsévié. Cette course va rassembler près de 200 personnes, tous âges confondus et tous sexes confondus. C'est pour rehausser l'éclat de la fête et c'est également pour permettre à ceux qui ont le talent d'athlète d'exercer et d'avoir l'opportunité de se perfectionner et d'aller de l'avant. Quel objectif visent les organisateurs? En organisant cross country, d'abord dans le cadre de la fête du 27 avril, c'est pour faire en sorte que la cohésion sociale soit effective au Togo et, secondo, pour promouvoir, comme vous le savez, l'athlétisme dans le Zio. Je le dis souvent, l'athlétisme, c'est une activité qui existait dans le Zio, mais qui a disparu ou bien qui est en vie ralentie. Donc nous voudrions passer par ces opportunités où il y a des fêtes, des commémorations, comme nous le faisons aussi à l'occasion d'Aïssa, pour donner l'opportunité à ceux qui ont ce talent-là de se regrouper. Et notre but principal, c'est d'avoir des clubs d'athlétisme à Tsévié. Quels sont les critères de participation et combien se fait l'inscription? Il n'y a pas de critères. C'est toute personne qui se sent capable de courir, que ce soit un athlète professionnel ou bien des personnes qui veulent courir pour leur santé, sont invitées. Les femmes, les hommes, les jeunes garçons, les jeunes filles sont invités à prendre part, puisque c'est une fête. L'inscription est gratuite. On ne paie rien à l'inscription, mais il y a des prix que nous allons distribuer. Les premiers auront des trophées, des enveloppes. Il y aura des t-shirts qui seront distribués, tout dépendant de nos sponsors, parce que nous avons des sponsors qui sûrement vont nous soutenir le jour-là. Donc, aucun coureur ne sera déçu, quoi qu'il en soit. Un message à la population. Dans la population du Zio, je dis que le 27 avril, c'est la fête de tous les Togolais. Donc, j'invite tout le monde à y participer. Le cross-country, ce n'est pas la seule activité qui est organisée. Il y a d'autres activités qui sont annoncées chez vous, à Radio Horizon et ailleurs. Mais spécialement pour le cross-country, je dis que le sport, c'est une activité qui donne la vie, parce que ça guérit et ça favorise la paix, l'entente et la solidarité. Donc, j'invite toute personne à prendre part à cette fête. Personne ne sera exclu. Nous venons d'écouter Agbovi Akwete, co-organisateur de l'événement marathon Cross Country. Rappelons que l'inscription se fait gratuitement tous les jours à Radio Horizon et à la télévision Espoir 47. La voix du Zio. Allons à la découverte des jeunes talents de notre préfecture. Un groupe d'étudiants a créé une entreprise nommée MGK Business Center à Tsévié. Conscients de leur avenir, ces jeunes n'ont pas attendu le gouvernement pour réaliser leurs rêves. Écoutons Cromlan Marcel, responsable de MGK Business Center. Au niveau de MGK Business Center, on fabrique des amuse-gueules, des biscuits, on fait décoration et des gâteaux de mariage. Ce qui m'a motivé dans le lancement de fabrication des amuse-gueules pour la création de Business Center. Actuellement, je suis étudiant à la faculté des sciences économiques. Donc mon idée est que de ne pas rester les bras croisés, de me créer l'emploi. C'est pour cela que je suis lancé dans l'activité du business pour pouvoir survivre et créer aussi de l'emploi à nos jeunes. Malgré les difficultés de financement et d'appui conseil, Comlan trouve satisfaction dans son métier et invite les jeunes à lui emboîter le pas. À tous les jeunes de se motiver, d'avoir l'idée de créer quelque chose, de ne pas rester les bras croisés, d'attendre le gouvernement, de leur chercher de l'emploi. Eux-mêmes, ils n'ont qu'à se lancer et chercher de l'emploi, avoir l'idée de créativité, ne pas rester à la maison en disant qu'ils ont leur master, licence, autre, en attendant le gouvernement. Comlan Marcel, responsable de MGK Business Center. La Voix du Zio. Du 21 au 25 avril 2017, une campagne de vaccination contre la méningite va se dérouler dans la préfecture du Zio. Elle prend en compte les enfants de 1 à 10 ans. La méningite, qu'est-ce que c'est? Dodi Aklamanou, responsable vaccination à la polyclinique de Tsévié. La méningite est une maladie contagieuse qui touche principalement le cerveau et la moelle épinière. Il y a trois types. Il y a le méningite de type causé par le virus, un causé par une bactérie et d'autres également causés par les champignons. Mais le plus grave, c'est celui causé par la bactérie qui est très virulente, bien qui tue beaucoup. C'est une maladie qu'on contracte de homme à homme. Et surtout, c'est quand cet homme touche, bien, il crache. Et quand vous recevez cela, vous pouvez facilement avoir la maladie. Quels sont les signes et manifestations de la maladie? La fièvre doit être élevée. Il y a des céphalées également, c'est-à-dire des maux de tête intenses. Il y a des vomissements. Avec ces signes, on peut également savoir que comme le virus s'héberge au niveau du cerveau, on prélève, on fait l'analyse. Quand l'analyse est faite, on peut confirmer, voir si réellement la personne est malade ou est en bonne santé. Il y a également les sujets qui sont tellement sensibles à cette maladie. Nous pourrons parler des personnes âgées, également ceux qui ont, on dit les sujets immunodéprimés, sidéens, ceux qui boivent beaucoup d'alcool, les diabétiques. Cette maladie a tellement d'effets sur leur santé. Donc, il est intéressant que ces personnes se protègent contre cette maladie. Que faire en cas de méningite? Quand quelqu'un a cette maladie, il faut que cette personne soit soignée pour qu'il ne transmette les gènes. Et également, comme c'est dans les crachats et dans les éternuements, il faut que souvent nous utilisons des mouchoirs pour pouvoir se protéger. Les enfants qui viennent de naître, c'est difficile de vacciner ces enfants-là. Également, les femmes enceintes sont des cibles difficiles à vacciner. Donc, pour cela, la vaccination commence pour les enfants à partir de 2 mois. La vaccination de routine, c'est à partir de déjà quand l'enfant 1 mois et demi est révolu, on commence à recevoir le penta 1. Vaccination qu'on reçoit sur la cuisse gauche, c'est composé de 5 vaccins. L'enfant est protégé contre la méningite parce que dans cette vaccin, il y a les tétanos, il y a diphtérie, il y a coqueluche, il y a méningite et tétanos. Donc ça contient plus de 5 vaccins peut-être contre cette maladie. Et après la troisième dose, il serait mieux peut-être on fait un rappel que certains font à 18 mois, mais à 2 ans. Et quand l'enfant fait ces rappels-là, l'enfant est protégé jusqu'à 5 ans. Donc à partir de 5 ans, mais la durée de protection maintenant, c'est chaque 3 ans, même les adultes. Comment se fait la prise en charge? Quand quelqu'un a cette maladie, il faut que cette personne soit soignée pour qu'il ne transmette les gènes. Et également, comme c'est dans les crachats et dans les éternuements, il faut que souvent nous utilisons des mouchoirs pour pouvoir se protéger. Les enfants qui viennent de naître, c'est difficile de vacciner ces enfants-là. Également, les femmes enceintes sont des cibles difficiles à vacciner. Donc, pour cela, la vaccination commence pour les enfants à partir de 2 mois. La vaccination de routine, c'est à partir de déjà quand l'enfant 1 mois et demi est révolu, on commence à recevoir le penta 1. Vaccination qu'on reçoit sur la cuisse gauche, c'est composé de 5 vaccins. L'enfant est protégé contre la méningite. Après la troisième dose, il serait mieux peut-être on fait un rappel que certains font à 18 mois, mais à 2 ans. Et quand l'enfant fait ces rappels-là, l'enfant est protégé jusqu'à 5 ans. Donc à partir de 5 ans, mais la durée de protection maintenant, c'est chaque 3 ans, même les adultes. Il y a également les sujets qui sont tellement sensibles à cette maladie. Nous pourrons parler des personnes âgées, également ceux qui ont, on dit les sujets immunodéprimés, sidéens, ceux qui boivent beaucoup d'alcool, les diabétiques. Cette maladie a tellement d'effets sur leur santé. Donc, il est intéressant que ces personnes se protègent contre cette maladie. Dodi Aklamanou, responsable vaccination à la polyclinique de Tsévié. Et c'est la fin de cette édition. Merci à tous de l'avoir suivi. Présentation, Séraphine Yovo, réalisation Mustapha Yolou, le rappel des titres. Les activités marquant la célébration du 57e anniversaire de l'indépendance du Togo ont démarré ce vendredi à Tsévié avec une prière musulmane. Du 21 au 25 avril 2017, une campagne de vaccination contre la méningite va se dérouler dans la préfecture de Zio. Dans ce journal, un entrepreneur nous a parlé de ses activités. Nous allons vous quitter avec cette pensée de Omar Michael Ivanok. Donnez toujours plus que vous le devez et pardonnez à ceux qui vous ont fait du mal. C'est ainsi que vous gagnerez des amis. Bonne suite de nos programmes. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Míaƒe didiƒe nyaselawo, mixɔ miaƒe gbedonamewo. Radio Horizon ƒe ŋkɔ se miele tso Etsevie eye nyuietɔ agade be mianɔ du ase dukɔme nyadzɔdzɔwo. Charlotte Mfaya kple Yolomutalawoe le mɔɖaŋudɔwɔƒea. Jacques Dzidzɔgbe kple Ameɖiɖo Sylvain atsɔ dukɔme nyadzɔdzɔwo ana mi. Míase nyatakakawo. Ziɔ nutometɔwo le dzadzraɖo wɔm ɖe ablɔɖezãɖuɖu ŋu. MGK Business Center le sɔhɛwo kpem ɖe ame ŋutɔ ƒe dɔwɔƒe ɖoɖo ŋu. Esiawoe nye nyatakakawo. Ziɔ ƒe gbe. Ƒe ɣleti enea ƒe ŋkeke blaevea gbe le Lome atakpame mɔ dzi le Lili kɔƒe gbɔa, ʋufɔku dziŋɔ aɖe dzɔ le esime bus gã kple akaʋu aɖe do go. Ame aɖewo ku eye ame gbogbo aɖewo xɔ abi vevie. Ke míele kuku ɖem na emɔzɔlawo be woawɔ ɖe emɔzɔsewo dzi hena nugbegbe le afɔku siawo gbɔ. Ke míedo baba na ekuƒomeawo, míebiɔ hayahaya kaba na ame siwo dze afɔkuawo. Hena kɔkɔe kple dzadzɛ blibo me nɔnɔ na ablɔɖezã si ava eme yɔɖa ƒe ɣleti enea afɔfie ƒe ŋkeke 26 gbe. Ziɔ nutome zã nyawo gbɔ kpɔ kɔmitia ƒe zimenɔla le Ziɔ dukɔa kpem ɖe dumedzadzraɖodɔ aɖewo ŋu. Memleɖa ƒe ɣleti enea afɔfie ƒe ŋkeke 22 gbe tso ŋdi ga 3.30 de asi na ga 4. Le Tsevia, Rond-Point de l'Union, Tsevie Mairie dɔwɔƒea, Ziɔ nutomedzikpɔla ƒe nɔƒea kple Dr. Kaolo ƒe afɔbɔlƒoƒea woe nye teƒe veve siwo dumedzadzraɖodɔwo ava eme le eye xetsia vi tsia ƒe ʋe me kɔwo me tɔwo adzra tsimɔ yeyeawo me ɖo. Ziɔ nutomeduzã nyawo gbɔkpɔ kɔmitia le yɔyɔ wɔm na Tsevie dua katã be woatsɔ eɖe le dudɔ vovovo siawo me. Miaganɔ ablɔɖezãnyawo me koko agblɔ be ƒe ɣleti ene afɔfie ƒe ŋkeke 26 Togo blɔɖezã 56 mele nɔnɔ ge bɔbɔe le Ziɔ nutoa me o. Esia tae Ziɔ nutowo me azã nyawo gbɔ kpɔ kɔmitia ƒe zimenɔla le yɔyɔ wɔm na dɔdzikpɔlawo, dedienɔnɔtakpɔlawo, gbadagba kple ekpovitɔ xɔgbɔɖemewo, du kple kɔmefiawo, xɔsehawo ƒe ŋgɔnɔlawo, dunyagblɔhawo, asinudɔwɔlawo ƒe ƒuƒoƒowo, ʋukulawo ƒe taʋlihawo, nyɔnuwo kple sɔhɛwo ƒe hatsotsowo, ʋuƒohawo, hatsotso vovovowo, Tsevie kple Ziɔ nutometɔwo katã be woakpɔ gome le defile alo azɔlizɔzɔ wɔna gã si ava me gbemagbe tso ŋdi ga 6.30 me le Mairie dɔwɔƒea ƒe ŋkɔdze. Míebia ablɔɖezã bɔkɔ na mia katã. Do ŋgɔ ne ablɔɖezã 56 si ava eme yɔɖa ƒe ɣleti enea afɔfie ƒe ŋkeke 26 gbea, Ziɔ nutomezãnyawo gbɔ kpɔ kɔmitia ƒe zimenɔla. Le ŋgɔgbedededɔ aɖewo nuʋuʋu wɔna dem tome le Tsevie eye Dzoɖa ƒe ɣleti enea ƒe ŋkeke 44 gbe le ŋdi ga enyi kple afã me xetsia vi tsiaƒe ʋeme tsimɔdɔwo kple ablɔɖezã ŋkuɖodzikpe le Rond-Point de l'Union woakpɔ nuʋuʋu le Kuɖa ƒe ɣleti enea ƒe ŋkeke 26 gbe Mairie dɔwɔƒe ƒe xɔ yeyea hã akpɔ nuʋuʋu ke Ziɔ nutomedzikpɔla si nye azã kɔmitia ƒe zimenɔla le ameha vovovowo abe dɔdzikpɔlawo, dunyagblɔhawo ƒe agbonuglãwo, dekɔnu kple subɔsubɔnunɔlawo, du kple kɔmefiawo, taʋlihawo ƒe nunɔlawo, hatsotsowo, ONG-wo, ʋuƒohawo kple eziɔ dukɔa katã kpem be woakpɔ gome le wɔna veve siawo me. Ablɔɖezã gɔmedzedze nyui na ziɔ nutometɔwo katã. Hena ablɔɖezã dodo ɖe dzi hena eƒe efiato kple gato dzedze le ziɔ nutoa mea, Culture Plus Développement hatsotsoa ele cross country duʋuʋu wɔna tɔxɛ aɖe dem tome Memleɖa ƒe ɣleti ene afɔfia ƒe ŋkeke 22 gbe le Tsevie. Wɔna sia ana mɔnukpɔkpɔ tsitsiawo, sɔhɛawo, ɖeviwo kple amegãɖeɖiwo siaa be woate kame le duʋuʋu wɔna to Tsevie ƒe gbɔlɔguiwo me hena woƒe lãmesẽkpɔkpɔ kple woƒe duʋuʋu ŋutete ɖeɖe ɖe go. Aƒetɔ Agbovi Akoete, Culture Plus Développement hatsotsoa ƒe akametiwo dometɔ ɖeka, eɖe numeku ɖe wɔna ƒe taɖodzinu. Ŋtsɔ mi ɖagbe ɣleti ene ƒe ŋkeke 22a, mi dza wɔ duʋuʋu ƒe wɔna eye mi be cross country aʋu du to Tsevie ƒe mɔwo dzi. Eye ame yiwo mi le kpekpem woa nye ame sia ame. Ame sia ame ke wòkpɔ be yeate ŋu aʋu dua, ŋutsu kple nyɔnu, ɖeviwo, ame tsitsiwo kekeŋ woate ŋu va ʋu du faa. Eye mi le wɔe be míatsɔ do vivi ɖe míaƒe ablɔɖezã ŋuti yi ke míaɖu ŋtsɔ 27 avril la eye ŋuti mi le wɔm ɖo. Vɔa mi gale wɔ tsã bena ame yiwo ke duʋuʋu be nya dzɔna dzi na alo ame yiwo ke du ƒe nunana le woa mea, woate ŋu aɖe ɖe go ne míate ŋu ava ana be duʋuʋu ƒe wɔnawo woatrɔ trɔ gbɔ va Tsevie abe aleke wòle tsã nene. Ame sia ame ke wòdi be yeaʋu du koa, ɖeko wòava na ŋkɔ le Radio Horizon alo Espoir 47 alo mímia ɖe agbe ma kura te va ava na ŋkɔ ko aʋu du faa. Ga ɖeke mele le ŋu. Ele fa la. Ame yiwo aɖu dzia woaxɔ kplu kru couple woanya míana dziɖulawo. Bubu gali mi ga na ame ɖewo tɔxɛ eye mi la ma awu na amewo. Míawo ŋutɔ ye la na wo awu ya kɔ akɔ ʋu dua. Nu yiwo katã kpe hiã duʋulawo koa ele. Etsi nono ye o, jus, aha ye míana wo. Duʋua atɔ dzi míyɔna agbe ŋdi ga 6. Le Aƒetɔ Agbovi ƒe numeɖeɖe nu la, duʋuwɔna sia ele dedie me le gowo katã me eye wòwɔ yɔyɔ na dumeviwo katã be woakpɔ gome le eme. Mi dza wɔ duʋuʋu numewoa, Croix Rouge tɔwo le mía ŋuti kplikplikpli. Ambulance hã woana mí ambulance la kplɔ duʋulawo ɖo ne ame ɖe va yi nu be tsikɔ alo nu ɖe wɔ ame ɖe ya woakɔkɔe woakpɔ gbɔ faa. Eye le dedienɔnɔ be gome tsã, sɔdzawo hã wole mía ŋuti akpɔ be emɔwoa wole dedienɔnɔ me yi ke ame ɖe maƒu du nu ɖe la va dzɔ ɖe edzi o. Ta nu sia nu le gbesɔsɔ. Ame yiwo di be yeakpɔ gome le wɔna me, ne wogawɔ kuviawo, ate ŋu va. Ne dzro koa, dze agbagba nàva. Azã wònye ɖu mía ke mí le Togoviwo ƒe azã ye ta ame sia ame nekpɔ gome le eme eye vivisese kple nɔviwɔ kple ɖekawɔwɔ ƒe nya ye ta. Nenye be mègawɔna sport o hã, mí míɖe agbeawo hã nàva ava wɔ sport aɖe nu ɖewo le lã me. Sport kpena ɖe mía ŋuti be míenɔna lãmesẽ me eye le agba do go ame ɖewo hã le fi ma. Mía Togoviwo míakpla asi kɔ mía nɔnɔewo, míawɔ lɔlɔ̃ ƒe dzesi. Ta mekpe ame sia ame be neva míakpɔ gome le neƒe nuya me. Ele vevie ŋutɔ. Esia nye Aƒetɔ Agbovi Akoete, Culture Plus Développement hatsotsoa ƒe akametiwo dometɔ ɖeka ƒe enumeɖeɖewo. Míade dzesie be wɔna adze gɔme le Mairie Tsevie ƒe agbonu. Dɔe nye ame eye wòhiã ame ŋutɔ ƒe agbagbadzedze, ɖoɖowɔwɔ, kutrikuku kple veviedodo ɣeaɖewoɣi hena eƒe kpekpe ɖe ame ƒe agbea me nɔnɔ ŋu. Eya ta wònyɔ be woaɖee klota ne woakpe ɖe eƒe tadziyiyi ŋu, si wɔe be sɔhɛ aɖewo tsɔe ɖe wo ɖokuiwo dzi ɖo wo ŋutɔ ƒe edɔteƒevi hena kpekpe ɖe wo ɖokuiwo ŋu abe ale si Aƒetɔvi Kɔmla Marcel, MGK Business Center ƒe tatɔ kple nusrɔ̃vi le Lome Suku Kɔkɔ ɖoe eɖokui dzi togbɔ be ele suku dem hã la, ɖo adzɔteƒe si ava zu. nu gã gbe ɖeka. MJK Business Center mi wɔna akpɔnɔ vivi eye ke woyɔna be atsɔmɔ amuse-gueule do gâteau de mariage ke hafi mi wɔna décoration nuwo. Egbe me ŋkekea mea, ehiã be amegbetɔ ŋutɔ la dze avu adi dɔ yi ke la wɔ la kpe ɖe eɖokui ŋuti. Efia melea, mekpɔtɔ le sukulu yi le fifi me, mele campus kpa me. Me suis lancé le activité me be nye ŋutɔ maɖo nu ɖe yi ke la kpe ɖe ɖokuinye ŋuti ye ame be manɔ te ma kɔ asi kɔ ɖe abɔ be efiɔxɔ la wɔe keŋ gbɔ ye yetse akpɔ yi tɔ aɖu. Ele se be projet susuwo trɔ li vɔa edzi financement keŋ gbɔ ye nua la se développer. Xixe yiwo meɖo le dɔa me ye magblɔ be enyo be ega me kote kodo appui kodo conseil wuliwuli ɖewo la trɔ kpe keŋ gbɔ ye dɔa la yi ŋgɔ. Eya yi ko mana sɔhɛviwoa enyo be woŋgba kpɔ dɔ ɖeke be dɔa nyo dɔ vi ɖe ta yi mawɔe be licence le si ta eya yi mate va san le mɔto alo ɖeke ɖeke o. Be wole do vevie, wole ɖo esprit de créativité, wole créer emploi ye woakpe ɖe wo nɔnɔewo ŋuti susu be Togoa la kpɔ ŋgɔgbe dede. Esiae nye aƒetɔvi Marcel Kɔmla, MJK Business Center ƒe tatɔ ƒe numeɖeɖewo. Amegbetɔ mele ŋutilã kple ʋu me ɖeɖe ko o, ke ele gbɔgbɔ me hã. Eya tae wòhiã vevie be ame naɖo gbɔgbɔmetɔ. Ame kae anye ame ƒe gbɔgbɔmetɔ eye asixɔxɔ kae le gbɔgbɔmetɔ nyenye si? Pastor Xolɔnu Kɔsi Sebastien, Jésus a ressuscité Kristo hamea nunɔla ɖe nu me gblɔ be. Gbɔgbɔmetɔa gbɔgbɔme ƒe nya ye. Le sigbe leke etɔ nɔna mía si le ŋutilã mea, etɔ ɖo la nɔ mía si le gbɔgbɔme hã. Fifia le gbɔgbɔmetɔ ƒe akpa dzia, ema ɖe teƒe eve. Gbɔgbɔmetɔ ŋutɔŋutɔ na mía Kristotɔwo alo amegbetɔwoa, ye nye míaƒe Wɔla ke nye Mawu. Fifia eyi ke wònye be mí mele Mawua kpɔ le ŋutilã me o la, eye wònye be Mawu atsi gbɔgbɔ mea, gbɔgbɔmetɔ le ŋutilã me nye sigbe be enye pastor xɔlɔ̃nu Sebastien le fiya. E, mate ŋu be gblɔ mawunya na ame ɖe, akplɔ amea tsɔ da ɖe Kristo ƒe mɔ dzi, alo amea nanɔ subɔ le míaƒe agbadɔ me. Ekema ne amea le subɔ le míaƒe agbadɔ mea, ɣemaɣi mea menye eƒe pastor gba nye eƒe gbɔgbɔme ƒe tɔ. Donc gbɔgbɔme ƒe tɔ le ɣemaɣi mea meɖo ŋusẽ ɖe amea dzi. Menye meɖo ŋusẽ ɖe amea dzi be nusianu ke dzrom ko mawɔ o, vɔa amea ƒe gbɔgbɔme ƒe agbe, yeƒe gbɔgbɔme ƒe nunyiamewo, gbɔgbɔme ƒe nuɖuɖu kple tɔwo la, eɖo la lɔ̃ tso gbɔnye ɖo na amea gbɔ. Ame ke menye gbɔgbɔmetɔ na, ehã ɖo la nyae be yenye gbɔgbɔme ƒe vi nam, ye wòhiã be dɔdeasi ɖewo kpɔ ŋkume na ye tsã. Ɖo na anyi tsã yi ke nye gbɔgbɔmetɔ nɛ gbɔ. Donc ne míla gblɔ gbɔgbɔmetɔ, ame ke kpɔ ŋusẽ ɖe ame dzi le gbɔgbɔ me, ame ke la te gbe nya na ame, ame ke la te ɖɔ ame ɖo, ame ke la te xlɔ̃ nu ame, ame ke la te ƒo to ɖo na ame, ame ke la te kplɔ ame da ɖe emɔ nyuietɔ dzi, ame ke la te fa akɔ na ame, ame ke la te do dzi ƒo na ame. Heku ɖe gbɔgbɔmetɔ ƒe dɔdeasi ku ɖe gbɔgbɔmevi ŋua, Pastor Xolɔnu gblɔ be. Gbɔgbɔme ƒe hiahiãwo la, ekpɔ ŋkume nam gbɔgbɔmetɔ ɖo ɖa viawo gbɔ be enunyiame ke nye Mawu ƒe nya, enunyiame ke nye gbɔgbɔme ƒe Mawu ƒe nya ke míanɔ tsɔ na ɖeviawo la, míate ŋu tsɔ nɔ na wo. Ele be gaɖewo me gbɔgbɔmetɔ hã la nedze agbagba ne wòakpe ɖe eƒe gbɔgbɔmeviwo ŋuti be ne gbɔgbɔmetɔa le yi ŋkɔa, ɖeviawo tsã nenɔ kplɔe ɖo woanɔ yi ŋkɔ kpe ɖe eŋuti. Eye gbɔgbɔmetɔa egba ɖo ŋusẽ ɖe gbɔgbɔmevia dzi be ne eva va eme be gbɔgbɔmevia ɖe afɔ ɖe ke menyo o la, ela te gbe nya nɛ le lɔlɔ me, ela te xlɔ̃ nui, ela te ƒo to ɖo nɛ, ela te ka mo nɛ, ela te dzɔe ɖe mɔ dzi, ela te fa akɔ nɛ ne gbɔgbɔmevia va ɖo kuxa ɖe, ela te nɔ megbe dome nɛ nenye be xaxa ɖe va dzɔ ɖe edzi. Gbɔgbɔmetɔa eɖo la tsɔ yeƒe gbɔgbɔmevia tsɔ nɔ yi ɖe Mawu ƒe ŋkume, anɔ do gbe ɖa ɖe ta, atsɔ eƒe hiahiãwo tsɔ nɔ de asi me na Mawu, abe ale yi ke míkpɔe le Paulo kple Timote dome nene. Gbɔgbɔmetɔ eɖo la dzi gbɔgbɔmevia ƒe nyui le gbɔgbɔme kple ŋutilã me. Le pastɔ xolɔnu ƒe numeɖeɖe nu la, gbɔgbɔmevi ƒe dɔdeasiwo dometɔ ɖeka ɖo ɖe gbɔgbɔmetɔ gbɔ enye eƒe nuwolia nana gbɔgbɔmetɔ. Fia gbɔgbɔme ƒe via, ele sigbe leke ne enye vitɔ ye etɔwò dziwòa, ne eɖo ga ɖe mea, ele be wò tsã nàkpɔ etɔwò ƒe enyawo gbɔ. Gbɔgbɔmevi ɖo la nya leke wokpɔna etɔa ƒe nyawo gbɔ. Gbɔgbɔmevi ɖo la nya leke wonɔna kadodo nyuie me ɖo ɖa etɔa gbɔ. Gbɔgbɔmevi ɖo la nya leke wowɔna nu atsɔ ɖe ŋkɔ na etɔa, awɔ nu ana be tɔ nekpɔ dzidzɔ ɖe ŋuti o. Eye gbɔgbɔmevia taflatse ne míva akpa bubu na nyaa, ne wonye gbɔgbɔmevi na ame ɖea, enuwo lia o alo nunana ɖoɖo la nɔ tso gbɔ o, ɖoɖo na gbɔgbɔmetɔwo gbɔ. Esiae nye Pastor Xolɔnu Kɔsi Sebastien, Jésus est ressuscité hamea nunɔla ƒe enumeɖeɖewo. Dɔléle nye ame ƒe futɔ eye dɔléamewo va bɔ ale gbegbe. Ɖewoe nye dɔmaxɔleameŋu eye ɖewo hã nye dɔxɔleameŋu siwo dometɔ ɖekae nye meningite alo kɔlialiadɔ. Nu kae nye kɔlialiadɔ? Aƒetɔ Aklamanu do dzi abɔta si nyawo gbɔ kpɔla le Tsevie Polyclinic ɖe nume ku ɖe kɔlialiadɔ ŋu gblɔ be. Edɔ ɖe be nya woxɔ le lãme gbɔ bɔbɔ ɖe eye ŋkɔ be léna le agbetɔ me nyi míame susu. Edɔ ehatɔ li. Eɖewo xɔnɛ so woyɔna be bactérie. Eɖewoa virus nanɛ eye eɖewoa champignon nanɛ. Mais eke wuna ame sugbɔa enyi eke bactérie nana. Edɔ woxɔnɛ le ame parce que ame ke méningite me dɔ le ŋutia ye wogogo amewoa gbɔa alo ame ke te ɖe ne ŋuti sugbɔ alo ɖevi ke xɔ dɔ wa sɔ va sukula ame sukuvi ate xɔ dɔ wa bɔbɔ ɖe. Eye mi le pompoa míame tan ko tona le nume na mía ye le kɔ ɖe ame bu ŋuti asi gbe dɔ le ate sɔe na ame fa. Eye egba va eme tsã ne mi le ku kpẽ etona ele lãmesẽ me la te xɔe fa. Enuwo kekeŋ emi la wɔ mi la wɔ le kɔkɔnyenye me enana be ame ko le lãmesẽ me mate xɔ edɔléle o. Heku ɖe nɔnɔme si dɔ sia léla nɔna, Aƒetɔ Aklamanu gblɔ be. Kpɔna be ame ko xɔ edɔ wa woame zozo eyi na dzi nɔ gbogbo ɖe. Mɛ egɔme zozo yi dzi nɔ kpɔ egɔme le dɔ ɖo la va la dzidzi kpɔ le kɔndzi ke elana eta kpɛnɛ na mɔ kɔme be etouché na cerveau elana mɔ otrou na souvent ame ɖe tsɔ kese wokpɔ donc soit edona ŋpo donc ayi wole dogo signe alo dzesi wɔa ele veve ɖe be ava kɔndzi ne woawɔ analyse kpɔ wodanɛ atike ko la te calmer vevesese ku nuwoa wozãna atike wɔn sɔ kpe ɖe na amewo ŋuti. Ele veve ɖe bena míame ko le lãmesẽ me, míame ko míate kpɔ mɔ míasi abɔta, míɖo la si abɔta parce que dɔn míate gbe nu ɖe gbɔ ne mísi abɔta alo mídzi míame viwoa, ɖɔkitɔ woɖona game na be míanɔ va ne míame viwoa si abɔta. Game ko woɖo na mí míanɔ respecter game wɔn. Mí respecter game wɔn nyuie ɖea, ne si be kɔlialiatɔ ɖe ele miame kɔme alo le miame entourage la te na be viwo mate xɔ dɔ wɔn parce que ɖevi fɛ̃wo nyi amewo ko xɔna dɔ wɔn kabakaba ena edɔ wa wuna ɖeviwo kabakaba. Amewo ko me lãme ŋusẽ ŋu ɖeke o c'est à dire ko wole ɖikana ku alo diabète alo aha sugbɔ le ʋume nɔ sugbɔ aha kɔlialia me dɔ le wa etena ɖe wa dzi gbogbo ɖe. Eku ɖe ale si woawɔ agbe nu le kɔlialia dɔléle gbɔa, vevietɔ le ɖeviwo gbɔa, Aƒetɔ Aklamanu gblɔ be. Wodzi ɖevia zi ɖeka wosina bɔta tutu mɔta nɛ enyi yɔmekpe ye wɔ wetri ɖeka ku fã sɔ le yia wosina bɔta ve gbɔ nɛ emi wɔ ata ata hã sesia ele veve ɖe esi mi va mia si ata ko mi si wa ela nye be ne si be kɔlialia me dɔléle kuia eva le environnement me eviwo donc ɖevia si ata tutu matɔ kɔa ewɔna xɔa ku edɔléle amatɔn edɔ sesẽ kɔlialia kɔkɔlialia le me ewɔna kpekpekpe ewɔna xɔa ku dɔléle wɔn kekeŋ donc mi dza kɔ mi va te va si ata tutu matɔa mi nya be me viwoa wɔm le ale kɔlialia me dɔ wosi vɔ ewɔ wetri ɖeka megbea wogba ɖo na miame be miatrɔ va miava asi ata me dɔ ke ele veve ɖe parce que tutu matɔ ko sia ewɔn sugbɔ alo be ela kpe ɖe viwo ti be mate lé kɔlialia me dɔ ele veve ɖe be bagba va va asi ve gbɔ ela kpe ɖe ŋuti bena kɔlialia me dɔ ma le o egba si ve gbɔ egba le veve ɖe be wogba trɔ na wetri ɖeka kpe egba si ata ve gbɔ egba va si ata ve gbɔ ela gba kpe ɖe ŋuti bena be kɔlialia me dɔa ela gbe nu ɖe gbɔ ne ewɔ PV wogba nana rendez-vous be woava wɔ rappel ye si me le dzi gã mea ela te tɔ te kakaka eƒe ame atɔ̃ ko wɔ dɔ la le donc so eƒe ame atɔ̃ sɔ yina ehiã be eƒe tɔ̃ eƒe tɔ̃ eƒe tɔ̃a ela nɔ si kɔlialia ma bɔ ta. Esiae nye Aƒetɔ Aklamanu Dodzi, abɔta si nyawo gbɔ kpɔla le Tsevie Polyclinique ƒe enumeɖeɖewo. Aƒetɔ Aklamanu ƒe enumeɖeɖe siawoe wu míaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo nu míede akpe ne mi. Míaɖo ŋku nyatakakawo dzi agblɔ be Ziɔ nutometɔwo le dzadzraɖo wɔm ɖe ablɔɖezã ɖuɖu ŋu. MGK Business Center le sɔhɛwo kpem ɖe ame ŋutɔ ƒe dɔwɔƒe ɖoɖo ŋu. Charlotte Mfaya kple Yolumutelawoe nɔ mɔɖaŋudɔwɔƒea. Ameɖiblo Sylvain kple Jacques Dzidzɔgbe woe tsɔ dukɔmenyadzɔdzɔwo na mi. Miate ŋu ase míaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo le Facebook, Tevie Mon Monde, Monde Fertile kple Radio Horizon La Voix du Zion dzi. Radio Horizon le Zion nutoa me, miate ŋu se míaƒe gbe le Pugo nutoa me kple yeƒe axawo dzi. Minɔ to dzi ne míaƒe wɔnawo ƒe dziyiyi nyuie.